lumampah. Rinjak-rinjak ring Kahyangan Dalem. Iya, rinjak atur titiang durus-durus. Nah, né jani suba. Édéngang, édéngang kesaktiané. Tangkil, tangkil ring Ida Hyang. Awang seken kéngkén kopan Betara. Yén kéné bener bangun madan aja. Ya, sudah kita lawan. Sang Ratu. Eh, déwa, déwa, paraga manusa. Siapa kita wani prapta ring kéné marikanang kahyangan? Sira nyén, nyén gumantin né, bener sané bani mai tangkil ka kahyangan Manirané. Antian panangan uti, tata, tata, cicining ikanang tukina ning mani. Dadi kéné panekan déwané mai sing ngangon sesana, sing ngangon kasusilan, éngkén kapatut uger-uger anak tangkil ka kahyangan. Wani kita apa-apa, anu kata apa kana wong kahyangan. Eh, secara kan ngalih maling asa panekan déwané mai, nuru kata deh ka kahyangan Manirané. Liwus, arengus, aturan, wani. Hei! Adiang apa? Ida dateng wani ngerukaken kang Agus Pandu makana. Hei! Yén mirip mai kutani, sing to atur léna. Pang tawang ki dia teka mai jani. Rakyat anu madu, teka dini di tengah sétrané karo tadi. Mirip jani penuh matakon, saya. Nyén sujatiné tadi. Mapan pajalan penuh jani, mai ka tengah sétra ngluluh anu madan. Panyejek jagat mapan jagat, Kalingga pura nira pamrantah. Duh, né alih penuh né mai ka tengah. Bagi nawang kari idup kanti mai ngurung ada raja. Kalau ada alih mai panawang sing itu sing penting bukang mai petang-petang. Dong yaya titi, maka aling-aling Kalingga pura makana. Eh, dong, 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 pasti. Pasti pura kanggo jagat Kalingga ni Déwa mai. Maka patih, patih, patih maju, kowe nganika. Wis tur maning dadi pepatih sané luwih mautama, sané mamareng Patih Madu Déwa. Kawitnyan rumasa anuweaken linggih, anuweaken lunga, pinaka Mahapatih kaunang begitu sekarep kita parikanan kayang. Yén saja ragané maraga patih. Patutné ngelah badan sesana luwih, kéngkén tetutuné, kéngkén sesanané baru sida. Lakar mai. Hei! Ka kahyangan Madura. Yén mangkana saturaken ing ulun, atur saja lawan kan kita. Menawa siapa pinganika wani atur saja lawan sira, yén kata yang. Nyén, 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 ci bani-bani matakon. Kén kawéntenan. Lamakana nakan singsal raténa patih kalawaning aling. Bang sing pelih, bang sing iwang, bani Gusti Patih. Orang-orang nyén awak kéné. Mangké bébék kakéné kenang karnan sekalian. Wéh, jani Patih Madu, béngbéngan, béngbéngan. Kuping jani. Isiné nacan cinta sedang itu. Sing jada lén, sing jada lén, ané ada di arep Patih Maduné. Hyang Durga Maha Bhérawi, Betari Hyang Bhérawi. Sing jada lén manira, Sang Hyang Bhérawi, ané ngwasa-wasi dini di tengahé. Ané madan Cétera Ganamayu. Oh, bener, jelas, ya. Ih, mantap, mantap. Léwus samangkana. Yo. Ya. Mara takon nyén sujatiné. Prajani ngaku Betara. Ngaku Betara, ané Hyang Betari Durga Bhérawi, nguasa-nguasi di tanah. Ané ngisiang Cétera Ganamayu, yén muni bener sing percaya. Apa ngawin bener sing percaya? Nggih, napi bawana? Cara jaman kali sengara buka jani. Nggih. Liu ané madan alir. Liu ané madan ngaku bisa. Jakti. Kéwala kasujatiané sing ada. Mara ya mlajah abesik, lengi lemah tangkil, semua pepraja-praja. Aduh. Mapakian sarwa putih, mapakian sarwa kulit. Nggih. Lo ngawin mena sing percaya, ngaku dadi Betara. Patut Gusti Patih, Pak. Bang sing pelih, mena dadi Patih. Jalan Gusti Patih, jalan kena uluk-uluk, datang dah, lemot, lemot kapan? Yén jaman cara jani dini, mena ngawin mena. Sing trima ngaku Betara. Yén bukti yén mula teken dadi Betara. Patut buktian mangkin. Lemu bisa ngaku dadi Betara, bikin. Betara teken di apa lemu ngaku-ngaku. Ya. Ngana, Patih Madu madan tinggal kita ngedaraken mangkana. Ning, cening Patih Madu. Sing ja pelih nyén cening raos kéto, nyén buka raos puniki, kesampean cening degén manira cening. Mapan ri pangenan ikanang jagat kali, mapan ikanang Janapati. Wan, supété, kan angin putih, wan marba ikanan-ikanan. Sangkana pangenan jagat kali né ngranang mawinan cening sing ada né madan upéksa, tondén-tondén madan tangar, tondén madan waspada, tekén anggo, tekén déwék, tekén keneh. Tuh mawinan saja cening. Manira kanti sampin cening di depan jagat. Yang mangkana ikanang waspada, menawa kita arep mapingkon kelawan kanan-kanan. Yén kéné suda raos ceningé Déwa Patih Madu, mirip pesan cening mintonin mangkin tekén ira. Yén mangkana saturaken mabener kadi aturan itu. Bener-bener sacara apa né orang iki mara to? Bang tawang nékén sedeng nékén tusing mapan oh jagat cara saya. Patut bisa pada jam buktian. Saja, kénteng saja, wéh. Patut. Ya, langsung mangkin tu. Malu. Oh, kanang sarwara pengan. Patih, patih. Yan mangkana kanang kuping tu. Wah, enak mangkin pila kawicayan tu. Enak. Waduh, pinter. Ah. Yén suba jani, déwa ganti ke maut ganti. Yén mangkana saturaken. Menawa kita kata guru. Ya apa ngelingu-ngelingu merungkan kumpung sedakan. Yén kéto pemindih kéné, bajani nyampe. Ya, walau yatno, yatno, dengan itu kaya. Sok tadi. Bener. Ya. Nah, sakit aku roh jone. Wah, lagi, lagi. Ampun, mabukti. Sakti aku. Patih Madu kang kadiang banget. Ning, Patih Madu mendengken. Dengken. Suba karasa bani déwa ada mirib keneh déwa du sangsaya tekén ira. Liwat sareng masaturaken. Inggih. Aduh, jeg macepol. Macepol. Ratu Singgih Kandari. Wah, kulun. Wah, kulun paduka Betara. Pidaging nawegang nunas lugra titiang Ratu Singgih Kandari. Déwa loka samuaken. Déwa loka. Iya, Judan. Ya, iya, teki sira anu matu. Krama lawan paduka. Sugra-sugra nunas geng pangampura. Gusti Patih titiang ring singgih. Yukti sing sal pamargin titiang pinaka pepatih pangambeng-ambeng jagat iki ring jagat Kalingga. Jati wang. Nénten percaya titiang ring linggih paduka Betara. Yén kadi niki nyekala kadi mangkin paduka Betara tumedun ning mercapati. Paman, Paman Patih. Mana Patih Madu, aja, aja kita mana. Nah, cening, cening Patih Madu, do nyén cening kanti banget, lakar kesedihan nyesel ragané déwa ning. Ira rama ya bébék, natan anjing salah kena kita apolah duur mangkada. Tunak mula mémé mula patut ngaksamayang tur banding nyatiang ngemelahang nabuka cening ngomang ané badang sinar tetuluh. Apan rikanang ikanang jagat kali, taunang ikanang. Jana pada amintonaken ri kahanan ikanang. Sangkaning cening mula paman ané tuna, tondén nawang. Kéngkén sujatiné ragané Ida Betara sakadi mémé jani, mawinan cening suba patut ané madan suba niup. Ampah paricéda tekén panira. Mapan kaunang makané, sawitnyan marikanang upacara, ana kang tinebak upacara mapintot utawi pisona. Duh, mawinan di buka jani, ada lantas buka. Ané madan yadnya upacara, mapintonan mintonan linggih Betara. Amungké sujatiné cening ngelah srada, yakin tekén Widi. Maka sedana sida kakinah ri kapujan sidi suda sida ikanang Widi parikanang kayangan. Pang sing pocol lantas cening sedina-dina ngatiti ngatur rencana ngasebit hari, tuna yakin tuna srada, jani bepang sida, ngaénang sida, sida laki da karya jagat, sida ajakan manira. Oke. Lengan kena pitamang sira rame bebeda. Nah, jani, jani pirengan ya cening. Aduh, pican manira ada marep tekén i déwa. Mapan sira rame mémé peragan iki, maka setiti upeti perlinan ikanang daging. Mapan mémé né peragayan di Widi Wisésa, mémé né pinaka utpeti setiti perlina, pangawit penengah, maka miwah penelah gumi né cening. Aja salah dedana, tunggal sira rame mémé. Duh, nyén cening kanti ulian tu salah tampi. Nak mula mémé né ngabénan mémé mula né mancut teng makejang, nyakit teng makejang. Yan marikanang kayangan désa, sira rame mémé luwung. Nah, yén ditu di pura désa, ditu mémé malinggih sungsung bakti dadi déwa. Brahma Saraswati, Maha Déwa, Maha Déwi, sira rame. Kala ditu mémé maparaga yan Ida Batara Brahma, saktin Idané Saraswatiné mémé mati ditu. Maka setiti kiata anguripang kedenganan sejatiné kanang Sri Buana kabéh. Ditu rikalané mémé maparaga yan Brahman cening, mémé sané ngardi ngadakang makejang, saisin guminé tekep dan jagaté makejang. Mangkana juga yan marikanang kayangan putra. Kéto maksudnya cening, rikalané mémé malinggih kasungsung kabaktian cening, ditu di Pura Puseh. Sri Wisnu rambut kedada, kukus kedada, sira rambut mémé. Nah, kalané di Pura Puseh, ditu mémé maparaga saktin Ida Batara Wisnu, Batara Sri mémé rambut sedana mémé, yén nuju kuda cemeng ditu, cening pada tunas amerta, pangénggal cening sugih. Maka ngupeti ngamertani kanan sedaging pada sira rambut mémé. Mawinan saktin méméné sing dadala méméné dadi Sang Hyang Maha Yudi. Suramaning Mahadewi Mahasri. Ditu cening ngalih amerta pang sida cening idup pegel. Wamukia marikanang kayangan dalem sira rambut. Nah, jani dini lantas mémé malinggih di Pura Dalem. Siwa Parwati Uma Déwi Maha Guru Birawi Bhagawati Birawi. Liu dini yén mémé ngelah ané madan pesengan balang. Sang Hyang Bhagawati mémé, Déwi Durga mémé, Déwi Parwati masih mémé. Dini makejang Mahadewiné mémé dini. Maka praliman ikanang sadaginging kuana sira kabéh. Tur mana rikalané mémé jaga mucehang, musnayang, ngamatiang manusa sarwa murip makejang mémé dini maraga Sang Hyang Kala Mrityuné mémé, mati jenih. Awit yan marikanang kayangan dalem, sama juga kajenengan. Segara Dalem, Segara Agung, sama juga kalawan kanan samudra. Nah, mawinan kayangan dalem karaosan Segara Dalem, kayangan Siwa Buddha. Usada kalawan wisya anda marikanang kayangan dalem, pamukya marikanang setra pamajan. Yén dini di kayangan dalem, amerta kalawan wisyané ada, idup matiné ada dini ni. Aja kita nyalahaken kanan. Semua tanda kalawan sitra cemarna. Nah, to nyentening kanti ampah, buané madan semua sana ditu nak linggih manirana ditu. Wahananing usada kalawan wisya, anda marikanang setra. Ditu tongos amertané ajak awisyané madu racunné ada di tengah setrané. Omang anu nana. Nah, kéto, kéto nyentening. Maha Patih Madu Déwa. Ngawi kadi amuni kicil. Kadi pawacana paduka. Ring tuntungan Siwa Dwaras, sira Raséna Patih. Kéwala. Kéwala yan mingkene, ing ulun nglaraken ikanang, panca yadnya aning jagat raya. Menawa ring endi, ring endi sing saling ulun nglaraken ikanang, panca yadnya aning jagat raya. Sakadi bebaosan duwé sané wau sungsung pun titiang niki ring Pura Dwara. Sakéwanten wénten pinunas titiang sané nénten kapikayun antuk ring wéntenan panjak-panjak sami. Sampun nangun upakara yadnya. Taler wénten kaberbahan becik jagat. Déwa yadnya, buta yadnya, resi yadnya, sampun kamargiang mangkota. Kéwanten kari titiang nemu sané mawasta. Pamranan riki ring jagat. Menawi ring dijah nika iwang titiang. Mandeg, mandeg, nanak, mandeg. Aja kita nyingkalaken kanang yadnya. Degdegan, degdegan pikayun déwané, Paman. Ning, ning Patih Madu. Mabener kita nglaraken ikanang yadnya, tan turut-turut nglaraken ikanang yadnya. Cara raos atur i déwané mara pedeken mémé saja. Sedina-dina cening nglarang yadnya, nitya yadnya, naé minika yadnya suba majalan. Nanging sira lamun mémé tanya lawan kita. Nah, jani buin mabading mémé nakon déwané. Apa kita marikanang nglaraken ikanang yadnya, marikanang tua désa ento, marikanang kaulawarga ento, sampun madasar serta paramita. Nah, dugasé paman ajak makejang. Kéto masih banyak ida dalem ditu di jagat Kalingga. Dugasé ngwangun kayadnyané kénkén. Suba saja nulus suci pikayuné. Suba saja lascarya pikayuné lakar mayadnya. Rikalan kedang nyangun yadnya. Yadnya mapantang dening rajasika yadnya. Nah, mapan ada pajalan yadnyané satwa marajas tamas. Kénkén, di rajas majalan yadnyané déwané, mawinan sing nyusup. Mangkana juga kabéh kanang yadnya. Kakuasa dening Dwata, madasar dening Brahman. Ah, apa buin i déwa ngwangun yadnya, api gedé yadnyané déwané. Yén ba misi lantas misi iyeng, misi memetih, misi ambul-ambul. Apa sesuai tan gedé kang palan ikang yadnya, terdah ning manah, kerana dadi manah. Nah, yén yadnyané utama nyén cening. Ulian dasar pamineh cening ané serda bakti, tulus ikhlas, tur maning suci mulus. Sing dadi cening misi ané rajas tamas né. Mangkana juga rikananing yadnya. Kita kuasa dening kodan, sananing yadnya, tapa boga ini yadnya, Sang Hyang Yama, jalan unang palan. Pamongkén ya cening mayadnya gedé ané. Yén suba misi pedih, yén suba misi emosi. Ida Betara Yama, Sang Hyang Kala, Buta Kala, ané muka ané yadnyané déwa, sing ada katur kén Ida Betara. Awit yan mangké raja manuka pingan serta paramita sakita yadnya, panudatar dengan yadnya. Nah, to mawinan jani menék-menékné buin melah. I déwa mayadnya cening, pang satwika yadnya, pang saja ulian serta bakti, baktiné déwané, mara pedeken Ida Betara. Yén sawitnyan bakti kita ngaturaken kenang ya. Dulu rami mémé marikanang kayangan, asih kelawan kita uang jatuh. Inget ning, mémé para déwata, betara betari sing ada pamerih tekén yadnya manusané. Amongkén cening mayadnya, nira pasti lakar mapaica. Walu aja kita malupa, ri kang kuat yadnya, ri kang tetulung yadnya, déwa yadnya, penasaran dening Saling ngaten ning, sesuduk yadnya ning, apa cenik cening mayadnya, ija tetuek cening mayadnya, ngudiang tetuek cening mayadnya, ditu pang seken bani déwa. Itu pelih penuh nangun nyematan yadnya. Saja ja menu nangun nyematan yadnya. Sok kéwala tondén nyematan lascarya. Patut diantukan sareng akéh, banyak-banyak duwé. Nah, guru, titiang patut. Guru, masih makin. Ri sampun titiang prasida pedek tangkil ring ajeng paduka. Duaning titiang kautus dening sira Begawan Puri. Pang prasida titiang pedek tangkil ring ajeng paduka Betari nunasan sané mawasta. Anggén titiang njejeng sané mawasta jagat riki ring jagat. Nika nénten wénten sios sané mawasta pamula saja. Sané kén minab kabaos pamula saja. Mangda titiang katas uning, duaning titiang apa kadén matan kéto. Patut wantah uning ring arak. Sabar. Yan samangkana caturanta, Gusti Natria mawir puja dengan. Aduh, cening Patih Madu. Nah, yén kéto jatuh pinunas i déwané mara pedeken mémé, kadi rasa mati. Mapan kita rumasa, amrih sukertani kanang ratan itu lara riawa. Mapan swadarman cening nglarang ksatria, mula patut cening mula sané ngamba jagaté, nabdabang guminé pang selamet. Maka ngerti, maka sida, desanta, kuda, malu, muang kedung, kanang jagat. Apang sida nyén buka jagat ceningé bersih, suda nirmala, suarga, ngeletakan ban tekerané sarwa gering. Makana kita kamu roh. Nah, kéngkén. Apa kang jenengah Kumala Sada? Apa né madan Kumala Sada? Niki sampun sané. Kumala nasan lén mapinegan ikanang buka utawi sekar. Nah, Kumala punika wantah sekar artiné. Puspa. Aduh, jatuh satu awan. Nah, sada punika wantah panyucian, pembersihan, tama upat punika. Ana lén tunjung biru, mata puspa, kaigon-igon sira Betara. Nah, to warnanyané pelung. To bunga sané mawarna pelung, to anggon ngastiti ring Ida Hyang Widi. Awit yén rikalané. Kang anglaraken ikanang yadnya, angawi ikanang tepasan, parikanang udaning tepasan, aduh, jatuh, ajak tunjung biru. Rikalané déwa ngwangun yadnya, ngaryanang tepasan, tepasan punika pangisi nyata né madan bunga tunjung biru. Mangkana juga lawan ada tidak kamu. Ya, agung jagat duwir kayu. Kéto, kéto nyén déwa, Patih Madu mangda déwa wikan, mangda gelis sida, rahayu jagaté. Apa sampai nyén gelis aku menang jagaté? Nah, mangkin léntangan punapi déwa nglaksanang niki di guminé. Awit nyan sira rami mémé, Anita, watek ingon-ingon kayangan dalem. Saingon-ingon sira Betara Sakti. Nah, jani mémé jani lakar mutusin. Makaluir réncang-réncang méméné makejang apang sida dadi sing. Nyakitan guminé apang sida nulungin pang ida jagaté mangda rahayu. Makana kandikan ikanang jana pada yadnya telep dening kamanusan amaking sesananing manusa. Patuna rumah kanang raga sami. Nah, cepen manira cening. Kapungkur wekas manusa né ada di jagat pada panglah ya sesana, pang kena apa ya nyalanan baktiné tekén Ida Betara. Mangkin lamun kana katigan muarat gedé kanang jagat. Nah, jadi pang sida ja mabalut jadi paman. Kepuh ka jagat Kalingga. Laraken kanang yadnya manut ring drestanta anyiwi sira Betara Dalem Sakti muang marikanang. Nah, kaditu matur Ida Sang Prabu ngwangun né madan karya yadnya, ingetang. Ngaryanin tebasan madaging sekar tunjung biru. Maka senanda, maluka pekanan dasar kanang yadnya. Caru manca sia, caru manca tanah, caru manca satu. Muang tegar, tegar agung maka senanda, anyumu watek pucuk anu ring samping bersama. Sakéwala ingetan masih dasarné. Nelaran né madan caru manca sia. Makejang tu pang sida anggon bersihkan guminé makejang. Mangkana dua kena sia pengalaman. Aduh, kanang tapakang keringat iki, menang sekenan apa iki, maka sedana yata. Rikala cening wangun yadnya ditu, sedonang Ida Betara makasami pang nodia, cara yadnyan paman makejang. Wah, kanan siki. Maka, Tunas ring Ida Betara Betari mangda sida sané ngruwaken makasami. Kapaluwiran. Pakulun paduka Betara Yan. Lamun tumuli kula sida titiang. Betul kangge lawan paduka Betara. Adinane mangke titiang kaki nangun kangge rumasa upacara yadnya. Pancawat yadnyane jani ben gelaran, kéngkén pancaran bener. Yén kadi sapunika model bocana duwe. Aduh, titiang. Titiang lungsur mupamit ring paduka Betara. Yan samangkana agi-agi. Tetep kenang piranti apa karan. Ayo, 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 nyamlet, Pak. Ayo, ayo.